Nyob zoo sawv ntxov na, cov phooj cov ywg, no tiag tiag li na, pem xeev no no pos huab nti ho tsis pom qhov twg li no na. Nyob zoo sawv ntxov na, hnub no saib na, no tshaj plaws li. Pos huab nti ho lwg ces sam dawb paug ntawm tej no xwb na. Tsis pom txog nram pas ntses li na. Pos huab nti li nej pom no na, cov phooj cov ywg. Xyoo no yog ib xyoos yuav no heev na. Nej saib tej thuv no ces pos huab nti ho saum tej qaum tsev ne ces lwg poob zom zaws, no tiag tiag li lawm. Yuav pom hnub ntshe puag tom 8 moo 9 moo los yog 10 moo ntawd na, no tshaj plaws li lawm. Coom tawm nraum zoov no ces txias zias lawm xwb, yeej tsis muaj qhov yuav tsis txias li lawm. Xyoo no tej zaum yuav los tes los yog los daus lawm. Kuv pab niam ntxhais cia li tuaj rauv taws no ntes lawm. Ntes taws thiaj li nyob tau na, yog tsis ntes taws ces nyob tsis tau li na. No tiag tiag li. No tshaj plaws li. Txias txias ho coom peb ces cia li sawv los ces cia li los ntes taws, tsis tau mus ua tshais noj no, ua tsis tau tshais noj, kov tsis tau dej li. Pem tej roob no ces pos huab nti na, tej roob puas khab no. Tsuas yog kaj kiag ntawm qhov nyuag yus nyob no xwb na. Raws li nej pom no ces pos huab nti, huab ces nkag dawb paug nkag zws li no xwb na. Zoo no mas no ntses heev, yuav tau mus tso dej kom tob tob lawm. Pos huab tiag tiag tsis pom qhov twg li. Yog no npaum no xwb mas, xyoo no mas yuav no heev. Cov lwm kib, nag hmo nej twb noj lawv qab ne. Ntes taws lawm. No, thov peb ntes taws seb. No heev li os, zaum lub tag no ntes taws dab tuag los kav liam. No tiag tiag li tam sim no. Peb ces los ntes taws lawm, zoo nkaus pab liab xwb lam. No kawg, nyob rau Xeev Khuam no ces no kawg li na, sawv ntxov no ces no tas tas li. Pw ces yeej vov pam tuab tuab lawm xwb lawm, yog tias tsis vov pam ces yeej tsis tau li lawm. Koj tias los tes tas yaim. No hwv, no no. Nyob rau Lav Xaus thiab nyob rau txhua txhua lub nroog puas tau no, Xeev Khuam no kawg li lawm. Ntes taws lawm. Rauv taws ntws li no ces ntes. Yus ces yeej no tshaj plaws li lawm, txias zias ntawd yuav los tes li lawm, los xyov yog yuav los daus li lawm. No kawg nkaus. Plaub hau ces nyob li no, plaub hau sam lwg tas li lawm. Yog no npaum no mas, xyoo no mas ntshe yuav no heev, yog ib xyoos yuav no heev lawm. Yuav mus noj peb caug ntshe yuav no heev lawm. No tshaj plaws. Zoo no mas pais kwm lwg mas, ko taw yuav tu li os. No tas tas, peb ces ntes taws. Mob qhov twg lauj? To ntau kawg sav yog. Kem txiav pov tseg xwb. Zaum no, zaum qhov no ntes taws. Noj dua kuv niam. Pog nchaiv, pog nchaiv, zaum qhov no pog nchaiv. Nte taws qhav tiag tiag yog. Nte taws, nte taws, nte taws. Ub, no heev. Xyov tsw moo thiaj pom hnub yog. Ci do tuav noj ha. No ua no puas zoo nyaib ntses, zoo nyaib yom. Dej tso, tos kom lub pem puv puv li thaj tsam ib pliag kom nws tsaug kom tag. Tom peb hnub rau, no heev, no heev, no heev. No tiag tiag li tam sim no. Yog no npaum no lawm mas xyov thaum twg thiaj li yuav pom hnub thiab thiaj li tshav ntuj thiaj tau yuav tuaj lawm. Pos huab nti li nej pom no xwb. Nej ntsia sab puag tom tog tsev tod, pos huab nti, huab ces nkag zws los zuj zus xwb na. No tiag tiag li lawm. No tshaj plaws li na, lawv na. Tag kis no ces peb ces sawv los ces nte taws, nws ntswg os. Leej twg nyob ntawd thiab? Nyob zoo os, Laj Lim thiab Laj Xeeb. Peb nyob pem no ces no no heev li, puas no nej os? No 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 kuv ces kuv sab plhu no tawg pleb tas, sab no tawg pleb tas yuav mus ua tsov li os. Nej puas nco peb os? Tus noob Laj Lim thiab tus aib Laj Xeeb, peb tuaj nyob pem no mas peb tsis muaj leej twg li mas peb nco nco nej heev, peb yog neeg raug txim xwb. Ntsia zoo, saib Laj Lim thiab Laj Xeeb yuav tawm plaws tid los khawm nkaus kiag lawm. Hello, koj pom ntwg li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm tag kis dua na, bye bye.